Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle şahane bir lif çalışacağız. Tamamıyla bana ait olan bir lif. Çok kolay, çeyizlerinizde kullanabileceğiniz, hediyelik olarak götürebileceğiniz, kolay bir günde yapabileceğiniz bir lif olacak. Ben bu lif için kırmızı, krem rengi ve yeşil tonlarında 3 adet ip kullanacağım. Makasa ihtiyacımız var. Malzeme olarak bir de elinize uygun, benimki 2,10 milimetrelik bir tığ. Malzemelerimiz bu şekilde. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eklemiş olduğum videolardan haberdar olabilmek için zil butonunu da aktif etmenizi rica ediyorum. Diğer sosyal medya hesaplarımı da takip edebilmek adına ana sayfadan linklere ulaşım sağlayabilir ya da videonun açıklamasından da linklere ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi lifimizin yapımına hemen geçelim. Lifimiz için tığ numarasını şöyle yine göstereyim, 2,10 milimetre. Şimdi beyaz ipimi öncelikle aldım zemini hazırlayabilmek için. Önce ipimi zincirimi sabitledim. 1, 2, 3 ve 4 adet zincir çekerek ilk yapmış olduğum zincirin içerisine giriyorum ve bir tane halka elde etmiş oluyorum. Bir zincir. Bakın ipimi uzattım. Halkanın içerisine giriyorum. Bir, iki ve üç. Üçlü bir adet fıstık yaptım. 2 zincir çektim. Tığıma tekrar ilmeğimi alıyorum. Bakın tekrardan aynı yere batıyorum. Bir, iki ve üç. 3 tane tığıma doladım. İlmeğimi şu şekilde aldım. Bakın sonra ipin içine şöyle giriyorum. Ve ikinci fıstığımı yapıyorum. 2 zincir. Halkanın içerisine tekrardan girdim. Bir tane daha fıstık yaptım. 2 zincir. Şöyle bak. Devam ediyorum. Dördüncü fıstığımı da yaptım. 2 zincir. Şimdi beşinci fıstığımı yapıyorum. İki zincir. Altıncı fıstığımı da yaparak ilk sıramızı tamamlamış olduk. 2 zincir çekiyorum. Bakın şurada ilk yapmış olduğum fıstığın tepesine battım ve kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Şöyle bak. Fıstığın tepesine bir tane fıstık yaptım. İlk olarak bunu kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar bakın uzatıyorum. Tepeye bir fıstık yapıyoruz. Tığıma ilmeğimi aldım. Bir ve ikinci. İkinci dibe batıyorum. Tığımda 2 adet fıstığım var. Fıstığımı kapattım. 2 zincir çektim. Tığıma ilmeğimi aldım. Bakın ilk dilimimi tamamlamış oldum. Bir adet yatık fıstık elde ettik. Şimdi ikinci fıstığın tepesine batıyorum. Yine aynı şekilde bir adet öncelikle fıstığımı yapıp kapatıyorum. Şöyle bir zincir tepeye bir fıstık. Tığıma ilmeğimi aldım, geldim dibine battım. Bir fıstık. 2 fıstığı topladım. Bir zincir. İkinci zincir. Tığıma ilmeğimi aldım. Üçüncü fıstığın tepesine batıyorum. Ve bir tane daha fıstık elde ediyoruz burada. Şimdi bu sırayı
Her sırada yani her dilimde bir tane yatık fıstık olacak şekilde 6 adet dilimimizde tamamlayalım. Şimdi sıramızı tamamladık görmüş olduğunuz gibi. 2 zinciri çektim. Bağlama işlemini yapacağım. Şu iki fıstığın birleşim yerine şöyle giriyorum ve bağladık. Bir zincir çektim. Şimdi buradaki bir tane yatık fıstığı 2 adet yatık fıstık olarak çoğaltma işlemi yapacağız. Bakın birleşim yerine geldim. Bir fıstığı yaptım, kapattım. İlmeğimi aldım. İpimi uzattım. Bir fıstık tepeye ilmeğimi aldım. Dibine ilmeğimi aldım. Şimdi şuradan karşıya geçiyoruz. Tığımda şu an 3 adet fıstık var. Üçünü tek seferde topladım. Şöyle tepeye, dibine ve karşıya. Bir zincir. Şimdi arttırma işlemini yapıyoruz. Bir tane tepeye fıstık yaptık. Bakın. Bir tane şuraya ve bir tane dibine indim. Fıstığımı yaptım. İkili fıstığı toplayıp 2 zincir çektim. Bir tane yatık fıstığımız vardı. Bu sırada 2 tane yatık fıstık elde etmiş olduk. Tığıma ilmeğimi aldım. Karşı tarafa bakın birleşim yerine geldim. Bir tane fıstığımı öncelikle yapıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tepeye uzattım. Bir fıstık tepeye yapıyoruz. Tığıma ilmeğimi aldım. Dibine geldim, batıyorum. Tekrar tığıma ilmeğimi aldım. 2 fıstık oldu. Şimdi karşıya 3. fıstığımı yapmak üzere battım. 3. fıstığımı yaptım. Üçlü fıstığı tek seferde topladım. Şöyle. Bir zincir çektim. Hemen buraya bir fıstık. Tığıma ilmeğimi aldım. 1, 2. Şuraya batarak bir tane daha fıstık yapıyorum. Ve sıram üzerindeki yapmam gereken artırma işlemini de gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Şimdi bakın şöyle. Her dilimde birer tane yatık fıstık vardı. İkinci sırada her dilimde 2 adet yatık fıstık oldu. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Şimdi sıranın sonuna geldim. Yine 2 zincir çekiyorum. Karşı tarafa sırayı bağlıyoruz. Şöyle. Bir zincir. Şimdi bu sıradaki arttırmaları da göstereyim. İlk fıstığımı yaptım. Bu sırada bir yatık fıstık, 2 yatık fıstık ve 3 tane yatık fıstık elde etmemiz gerekmekte. İlk fıstığımı yaptım, kapattım. Şimdi diğer fıstığıma geçtim. Bakın tepeye bir, dibine bir. Karşıya bir fıstık. Üçlü fıstığımı kapattım. Bir zincir. Tepeye bir, dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Kapattık. Bakın ikinci fıstığımı yaptım. Bir zincir. Şimdi bir tepeye, bir tane de dibine fıstıklarımızı yapıyoruz ve 3 adet yatık fıstık elde etmiş oluyoruz. Her sırada aynı mantıkla arttırmaya devam edebilirsiniz. Bakın 1, 2, 3 fıstık. Arttırmanız gerektiği kadar fıstıkları arttırarak bu şekilde lif çalışmasında arttırmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Her dilim için 2, 4, 6, 7 fıstık olana kadar artırmalarımızı yapıyoruz. Şimdi şu şekilde yıldız tekniğiyle kesim işlemini göstereceğim. İpimi tığıma sabitledim.
Şuradaki iki fıstık birleşim yerine geldim. İpimi buraya sabitliyorum öncelikle. Şimdi eksiltme işlemlerini göstereceğim. Tığımın başına bir tane doladım. Bir fıstık yapıyorum. Alt tarafta normalde ilk fıstığımızı kapatıyorduk. Fakat bu sefer eksiltme yapacağımız için bu fıstığı kapatmadan tığımın ucuna bir tane daha ilmek doluyorum. Ve bakın karşı iki fıstığın arasına batıyorum. Bir fıstık da buradan yapıyorum. Şu an tığımda 2 adet fıstığım var. İkisini birlikte topluyorum. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Yine üçlü fıstık tekniğiyle devam ediyoruz. Tepeye, dibine ve karşıya. 3 fıstığı aynı anda kapatıyorum. Bir zincir, tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir tane batarak üçlü fıstığımı topluyorum. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bakın şöyle, şurası üçgen olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Tepeye bir, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyoruz. Üçlü fıstığı topluyoruz. Bir zincir. Tekrardan üçlüyü toplayalım. Dibine bir, karşıya bir. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım beraber. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçlü fıstığımı topladım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyoruz. Üçlü fıstığımı topladım. Normalde alt tarafta sıranın sonunda ne yapıyorduk? Bu şekilde üçlü fıstığımızı toplayıp artırma yapacağımız için tepeye bir, dibine bir fıstık yapıyorduk. Eksiltme yapacağımız için herhangi bir işlem yapmıyoruz. Şimdi 7 tane fıstığımız vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet fıstığa düştü. Şimdi lifin arka tarafına geçiş yaparak yine burada da mantığı bir kere daha göstereceğim. Tığıma bir aldım. Fıstığımı yaptım. Fıstığı kapatmadan tığıma bir ilmek daha alıp karşı tarafa batıyorum. Burada bir üçgen oluşturmuş olduk. İkili fıstığı topluyorum. Bir tane battım. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. 5 tane fıstık kalacak bu sırada. Ön tarafa döndüğümüzde 4, 3, 2, 1 şeklinde devam edeceğiz. Şimdi bir fıstık kalana kadar devam edelim. Şimdi burada 2 fıstık kalana kadar bakın devam ettim. Son sıraları beraber yapalım. Bir fıstık yaptım. Karşı tarafa batıyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. İkisini tek seferde kapatıyoruz. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyoruz. Üçlü fıstığı tek seferde topladım. Bir zincir ve lifin ön tarafına geldik. Şimdi buraya dibine bir fıstık yapıyoruz. Karşıya bir fıstık yapıyoruz. İkisini tek seferde toplayıp
2 zincir çektim, sabitledim ve ipimi buradan kopartıyorum. Bu şekilde baklava dilimimizi tamamlamış olduk. Şimdi bundan sonraki süreçte ise kırmızı ipimizi alıyoruz. Şu modeli çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle şu kenar çalışmalarını yapacağız. Sonra yeşil yaprak bölümünü ve bir tane çiçek, en sonda kenar bölümünü çalışarak lifimizi tamamlayacağız. Şimdi buradaki kenar bölümünü, yani şurayı nasıl yapıyorum öncelikle onu göstereyim. Bakın. Lifimiz için yuvarlak bir işlem yapmıştık. Yani 6 adet fıstık. Ve sonrasında ilk sıranın bakın başında şurada batıyorum. Öncelikle ipimi sabitliyorum. Sonra bir tane fıstık yapıyoruz buraya. Fıstığımı kapattım. 1, 2, 3 zincir dibine batıyorum bakın. 1, 2, 3 zincir dibine battım. Pıtırcık yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir dibine battım. Ve pıtırcığımızı yaptık. Şimdi 3 tane pıtırcık olduktan sonra 1, 2, bakın zincir çekiyoruz. 3, tığımın başına doladım. İkinci sıranın şuradaki başına geliyorum. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Yine fıstığımı yaptım, kapattım. Pıtırcıklarımı yapacağım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tekrardan 1, 2, 3. 3 zincir çekerek karşı tarafa ulaşıyorum. Şimdi bu işlemi de şuradaki lifimizin en son arttırma yaptığımız yere kadar devam ediyoruz. Şu aralıkları devam edelim. Sıramızı tamamladıktan sonra her bir ara bölmeyi bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi şuradaki yaprağı nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Yeşil ipimi aldım. Tığımı ipime sabitledim. Şimdi buradaki 4 yatık fıstık olan yere geliyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 2 fıstık sağda ve 2 fıstık solda kalacak şekilde ipimi buraya sabitliyorum. Bir zincir. Öncelikle bir tane fıstık yapıyoruz. Fıstığımı kapattım. Bir tane tepeye zincir ve bir tane daha fıstık yapıyorum. Bir zincir, tekrar tepeye üçüncü fıstığımı yapıyorum. Üçüncü fıstığımı da kapattıktan sonra bir zincir çektim. Bakın. En sonda 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet fıstık olan ilk eksiltme yaptığımız sıraya sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya sabitleme işlemini yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya şöyle bakın. Yıldızın ortasına battım. Şöyle bir zincir çektim ve ipimi buradan hemen kopartıyorum. Şöyle. Şu ipleri arka tarafa alarak temizleme işlemini daha sonra gerçekleştireceğim. Şimdi şuradaki bir tane yaprağını göstereceğim. Yine ipimi tığıma sabitledim. Şuradan
Bunu 3 fıstık değil 4 fıstık yapacaktık arkadaşlar. Çok pardon. Düzeltiyorum hemen. Evet, düzeltme işlemini yaptım 4 adet fıstık olarak. Şimdi 2 fıstık aşağıda ve 2 fıstık yukarıda kalacak şekilde ortaya ipimi sabitliyorum. Öncelikle bir tane fıstığımı buraya yapacağım. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle göstereceğim bak. Hemen bir alt sıranın şuraya sabitleyebilirsiniz. Yine altılı fıstığın altındaki şu yıldıza sabitliyoruz yaprağımızı. İpimizi kesiyoruz. Şu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi şöyle lif çiçeğimizi de yapacağız. Bunu şuraya iğne yardımıyla dikebiliriz. Şimdi bunun yapımına geçelim. Şuradaki lif mantığı, yani başlangıç mantığı gibi yapıyoruz. Fakat beşli yapıyoruz ve sadece üzerine şuradaki gibi pimpirik yaparak, yani pıtırcık yaparak devam ediyoruz. Aynı şekilde lif başlangıcındaki gibi 4 tane zincir çekip bir halka yapıyoruz. 4 zincir çekip halka yaptıktan sonra içerisine 5 adet fıstıkla dolduruyoruz. Evet, çiçeklerimizi de bu şekilde tamamlayarak normal bir iğne yardımıyla etamin iğnesi olur, normal iğne olur, örgü iğnesi olur. Dikişini yapabilirsiniz arkadaşlar. Dikişini yaparken sadece şuna dikkat edin. Çiçeklerin uçlarının kıvrılmaması için iğneleri şu uçlardan batırırsanız en azından bu hani çiçekleri bu şekilde kalkma gibi bir işlem olmayacaktır. Şimdi son olarak da sizlere kenar çalışmasını da göstereceğim. Kenar çalışmasından sonra devamını gayet kolay bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Şimdi şuradan hemen yarım bıraktığım yerden ipimi sabitliyorum. Bir tane örümcek yapıyoruz. Tığımın başına doladım. Hemen iki fıstık arasına gelerek bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Kapattıktan sonra bir zincir tepeye bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim bakın. Bir fıstık, iki fıstığın arasına tepeye bir fıstık, 3 zincir dibine geldim. Sık iğne yaptım. Sonrasında bir tane zincir ve küçük bir örümcek. Tığımın başına doladım. Yine tepeye bir fıstık, 3 zincir çekip dibine batarak devam edelim. Şuradaki köşe kısmını göstereceğim. Birleşim yerine kadar geldik. Örümceğimi yaptım. Tığımın başına doladım. Bir tane bakın şuradaki dilimden fıstık yapıyorum. Şimdi bu fıstığı kapatmadan tığımın başına tekrardan doladım. Karşı dilimin başına geçiş yapıyorum. Bir tane de buradan fıstığımı yaptım. İkili fıstığımı tek seferde topluyorum. Tepeye yine bir fıstık.
Kapatıyorum fıstığımı. 1, 2, 3 zincir dibine battım. Yine küçük bir örümcek. Karşı tarafa bakın şöyle yaptım. Yukarıya kadar geleceğim. Burada tekrardan bir teknik göstereceğim. Evet, tepeye kadar kenar çalışmasını devam ettirdim. Bakın bir tane örümceğimi yaptım. Şimdi burada da kenar kısmının kasılma yapmaması için öncelikle bir tane fıstığımı yapıyorum. Aynı şekilde bir zincir, tepeye bir tane fıstık. Bunu da kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim, geldim. Dibine batıyorum. Bir tane küçük örümcek. Tığımın başına doladım ve aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Bunu da kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dibine battım. Yine küçük bir örümcek. Bu sefer karşı tarafa atlıyorum. Kenar çalışmamızı da bu şekilde tamamlayacağız. Arkadaşlar lifin bitmiş halini videonun başına ya da sonuna ekleme yapacağım. O şekilde kontrol sağlayabilirsiniz. Şöyle yine tekrardan sizlere göstereyim. Gayet güzel. Buradaki ipleri de temizledikten sonra çok güzel bir lif çıkacak ortaya. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Zili eğer aktif ederseniz her eklemiş olduğum videodan haberdar olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.